Online Manipur YouTube channel asubing biri pamayan pumnang po amukah nataram loksari yahan badayam namaru ibu pawam update thamjage Lawmakersing Leitanadre Thadoknaba Wafam sing Delhi the Khannakhre AR October thapa wada Manipur ki lauthokla bayai speaker na lusingbal Lawmaker mari ki timna Amit Shah unakre Manipur da tangdu leita ba fiwam hanjilhan ba center gi lusing basing da takna runa ba Delhi da hojik kem tawduna leiriba ruling de yawa minister MLA sing Lawmakersing pukning Leitanadre ngarang numidang amasung ase ayuk Delhi da leiba Manipur bafam da mifam pangthok tuna pham Thadoknaba phire phawbu lawnakre Delhi da leiriba MLA sing gi manung da amana pause asida hai miam gi hojik oiriba ihul asina maram oiraduna makhoi su Delhi da leitana leiba ngamde miam gi apam basi center na thabuk to onthorak tragadi makhoi pumnam pham Thadoknaba yanaba leire tawbada di ahan ba khongjang oina minister sing pham Thadokani madu phawda central government na Manipur gi issue loisindragadi MLA sing pham Thadoknaba chawrak pa yanaba ama lakle masak maming khanghaning daba MLA aduna pause asida hai Manipur da thoklebe irang asi loisina na bigdamakta center na thawrang ama soiden tawbigadabani thawrang aduda Manipur gi integrity sokpa yaro emasung separate administration natragana masiga manaba power ama pisillaga waroisin purakpadi yabang amloi haiba wafam sing center gi lusing basing da mayek sing na khangan gani tongan ba flight sing da ngasi phawda thungnarakhiba MLA sing kunipan sure hairiba kunipan asida minister kaya marom su yauri BJP na tabalenga kasida sawgatliba atai party ki MLA sing su yaure tawbada di naga amasung kuki gi MLA sing di handaki khungsat asida ama phawbo yaudre Delhi dagi phangbo pawn hainga sinumdang weram dagi MLA sing aduna center gi lusing basing matang unaba haukre Union Home Minister Amit Shah ngasi numidang ateng bada unanaba thawrang tawnari Manipur da thoklibu wathok lanthok sing asigi waroisin ama puraktre phawa kem tawduna leiriba MLA sing imphal da hallaroi haiba warep adu Union Home Minister da khangal lagani Lawmaker sing handak lawriba warep sing asi mamang takta amukta lawkhiba leitri State law and order leitabagi phiwam ama leiribasi laksin ba center na Khannakhre min eng thamduna ingtapa phiwam ama lakhanna taksin bada mai pak tragadi makhoi pumnamak Pambai leite hai amarom de ngasi numdang Manipuri Legislative Assembly gi speaker Thoksom Satyavrata Works Minister Govindas Kwathojam Health Minister Dasapam Ranjan amasung MLA Thongnawjam Syam Kumar na Union Home Minister Amit Shah ga unakre thajaba yaba mafam dagi phangba pauna hai Manipur thokliba irang asigi waroisin purakpada center khakta na thabuk tawbo yaroi state ki Lawmaker sing asoba thawang lofam togi haini Union Home Minister na phangdoki maru oina ima ibel sing na security forcing sathok sasin tawbada athingba thamba amasung kariguma matamda forcing da khudongcha daba thokalibasi tawdana Manipur gi minister amasung MLA sing na appeal kharsu tahoningi haini phangdoki thajaba yaba atopa pawgi likhun namana hai Manipur dagi Assam Rifles lawthokpa center na yakre lagliba October tha phawgi manungda Assam Rifles ki personnel sing lawthoklaga makhoi gi mahut BSF amasung ITBP na mahut silagani masdasu natana Manipur da hojik lanmi gi kalam kamarum paisinduna thamlibasi ayamba saruk sing lawthoklagani haine Manipuri laingakta hanana khangalakhiba laikhrabani mathangi update asana Kwaktadagi Kangbai Faobgi marakta Lairamba Indian Army gi barricade sing lawthokre Rims Jenims amasung Surachanpur District Hospital da claim tawdabak sang Maudraga taruk lairi Bisnupur district ke Kwaktadagi Kangbai Faobgi marakta lairamba Indian Army gi barricade sing ngasi Manipur Police DIG Range 3 Angam Kamai IGP Zone 2 K Kabir amasung Senior Superintendent of Police SPK Megasandra gi makhada lawthokre Manipur hawkhiba mehum dagi satharagli irang asiga mari leinana Manipuri Police ki Arm Court tongan mafam sing da hangliba IRB amasung Manipuri Rifles ki battalion gi sakhangdaba sing na lakiba apunba nongmai lising mangaga chadruk ka humpuga nipan gi manung da hojik phawda nongmai lising amga chahum kunga mapan phagat pangam le haine Manipuri Police ki Inspector General and Administrations ke jentana phongdokre Manipuri Police Headquarter ngasi numdang weram pawmi sing unaba amada IG ke jentana hai Manipur thokliba irang asigi manung da ngasi phawda apunwa mioi chamaga humdraga manga sikre masigi manung da chamaga humputaruk amadi masak maming khangle aduga mapan na masak maming
खंग्द्री असिब हक्सांगसिंग असिगी मनुंगदा हुमद्रागा मापनदी इमुंग मनुंगना क्लेम तौरख्रे अदुगा असिब हक्सांग मौद्रागा तरुक्ति क्लेम तौदना लैरी क्लेम तौद्रिबा असिब हक्सांग मौद्रागा तरुक असिगी मनुंगदा रिम्स की मोक्ता कुनिपान जेम्सता कुनतरुक अमसुंग चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दा हक्सांग निफुगा निथोय लैरी हौजिक फावदा इरांग असिदा मियोय लिसिंग अमगा चामगा निपान असोकपन नंख्रे मियोय कुंट्रागा निथोयना हौजिक फावबा मरी मखों खंगदना लैरी हौजिक फावदा अपुनबा युम लिसिंग मंगागा चामगा हुमद्रागा निथोय अमांग अतोय थोकपा अमदी मई चाकपा युमसिंग असिगी मनुंगदा लिसिंग मरीगा चद्रेटका माफुगा तरुक्ति मैना तुमना चाखरे लोइनना चर्च अमदी लैसंग पुन्ना चहुमगा मरफुगा तरुकसु मई चाखी मसिगी मनुंगदा चर्च चानीगे यांखैगे मरी अमसुंग लैसंग चामा कुंट्रा निथोयनि हाइखी मांग मखाताना हाई इरांग असिगी मनुंगदा मनुंग चन्ना हौजिक फावदा सखंगदबसिंगना लैंगा की आम कोर्टगी अपुनबा नोंगमै लिसिंग मंगागा चद्रुकका हुमफुगा निपान अमदी बोम अमसुंग नोंगमै मरु कया अमसु लाखी मसिगी मनुंगदा नोंगमै लिसिंग अमगा साहुम कुनगा मापन नोंगमै मरु लिसिंग ट्रामगागा यांखै अमसुंग बोम समरी फगतपा ngamle इरांग असिगी मरी लेना पुलिसना अपुनबा केस लिसिंग मापनगा साहुमगा कुंट्रागा निथोय रेजिस्टर तौरे केसिंग असिगे मरी लेना मियोय चहुमगा कुनमंगा अमसु फारे मणिपुरदा इंग तप्पा पुरकनाबा अमदी हानगी फिबमदा हंजिलंगनाबा लैंगाक असिना सेक्शन तौरांग लौखटली इरांग सगतपा अमदी कर्फ्यू थुगाइबा मियोयसिंग फाबा पुनबगी थबुकसु लेप्तना चत्थरी हौजिक खुदोंथिनिगाय ओय हाइना सिंगना मफमसिंगदा बंकर चहुमगा हुमफु लै हाइबा खंबा ngamle असिगुंबा बंकरसिंग असिसु लौथोकनाबा थबुकसु चत्थरी मणिपुरदा मतिक चाबा फोर्स की सेक्शन थौरांग लोइना नेशनल हाईवे 37 इफान जिरिबाम लंबी अमसुंग नेशनल हाईवे 2 दा नोंगदा चंगदबा याद्रबा पोलमसिंग लेप्तना पुसलकली हाइरी